An Ghaeilge seoid luachmhar. An bhliain seo caite bhí Seán agus Paul ag siúil timpeall an bhaile nar a thug siad faoi deara gur go leor Ghaeilge le feiceáil ó bhógraí na siopaí. Bhí siad antóca le seo. Chuir sé seo a smíine bhiad. Rinne siad cinne go ndeanna siad hain rud éigin is an Ghaeilge chur chun cín. An lá na dhiaidh sin bhfuil siad le na chéile i deach teáin. Bhearta siad turas a agrú chun na Gaeltachta. Chrucha siad lehanna Facebook le fáil amach an me síimigh daoine óga eile ón gantar dá leo. Bhí siad ansásta le hain. Chur go leor daoine spéis sa turas agus níor bh gur gach duine a caint faoi. Thug siad éir an Gaeltacht an saoire sin. Bhíú rangan a acuair maidin, spórtar an trás an níornóin agus céalaithe saníthe. Bhain siad ar fad antainmh agus tairimhe as an turas. Bhí feabhs mór tacaí ar chaide an Ghaeilge na scolarí. Bhearta siad circeal córa agrú ar scoil. Thagad na scolarí le chéile gaham lóin le córa a Ghaeilge, bhíoch anchraceacha. Thas Seán a géisteach le radio na Gaeltachta. Céanar hiig sé gach focail bhain sé tainmhes na chláiricha na cín cheoil go háirithe. Thas Seán agus Paul ag féchaint ar TG cethar, chuir siad ansaim sa subalgráma Ros na Rún. Thug na múnteirí Ghaeilge sa scoil faoi deara gur an-iireachtaíonta ag Seán agus Paul an Ghaeilge chur chun cín. Ag deireadh na scoilbhliana brunú dúisearthú as an níireachtaí. Bhil an príomhidíad go háir na spéire, bhí Seán agus Paul anmhródú las tú hain.